Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj xov xwm txheeb txawm nyob rau ntawm lub zos Phuam Eeb, nroog Looj Hej, xeev Khuam. Thaum hnub tim vas thib 28 lub 11 hlis xyoo 2019, thaum hnub xiab ib thiab lub ib hlis xyoo 2019, ntawm no lub sij hawm yog 3 moos, ob ham 3 moos yav yuav tsaus ntuj, ces muaj ib tug niam tij ua Paj Zeb nws tau muaj lo lus uas ris sib haum siab nyob rau ntawm yim neej, nws thiaj li tau khiav tawm hauv lub tsev mus lawm. Tiam sis kuj tsis paub hais tias nws mus zoo thiab mus phem los yog mus li cas. Nws hnub nyoog muaj li ntawm 50 tawm lub xyoo, ces tos cov tub thiab peb cov ua niam ua txiv los yog nws tus txiv nyob rau hauv lub tsev nws kuj tsis paub hais tias yog tus niam tij no nws mus zoo mus phem zoo li cas thiab. Ces tos tos txog hnub xiab ob los kuj tsis pom los. Ces nyob tos txog hnub xiab peb ces peb thiaj tau hais cov niam cov txiv tsoom kwv tij neej tsa nyob hauv lub zej zog tau mus nrhiav. Peb nrhiav tau peb hnub kiag xwb, txog hnub xiab tsib thaum lub tos yav tsaus ntuj 4 ham 5 moos ntawd ces thiaj li muaj ib tug tub uas nws tau mus rau moos nros thiab nws tau los txog nram txoj kev, nws tau mus tsham plob hav zoov. Ces nws mus txog ntawm txoj qab kev ua cas hnov ib tug dab tsi khiav nrov nrov ces nws tseem muaj txoj kev ntshai tsawv. Ces nws thiaj tau txav zog pem toj na has ua cas nws los txog ntua ntawd, cas nws qhuav yuav zaum xwb ua cas nws tig loo ntsia cas pom tus niam tij uas peb niag nrhiav ntawd twb tau tag lub neej txoj sia pw rau ntawm qhov uas nws ntawd. Nws twb mus txog li ntawd ces twb nrug deb li ntawm ib nyuag mev xwb. Ces nws thiaj tig ntsia ces yog ces nws ntshai nws thiaj li tau khiav los. Ces nws thiaj li los txog pem tsev, nws thiaj li tau los ceeb toom rau cov niam cov txiv, cov tub peb sawv daws nyob pem lub zos. Ces peb thiaj li tau taug kev mus, thiaj li tau mus saib, ces thiaj li tau pom thiab thiaj tias yog tus niam tij uas tau tas lub neej txoj sia ntawd lawm. Ces ntawm no yog txoj kev ntawm no yog qhov nej tab tom pom no ces yog nws tseem tab tom yog ntawm qhov chaw uas nws tau tag lub neej txoj sia. Tab sis kuv coj nej mus saib no mas nws yog tsaus ntuj lawm. Thaum lub sij hawm rov Hmoob tawm ntawd es tsaus ntuj ces ntawm no ces yog qhov nej pom no ces yog nyem teeb sawv daws saib xwb, ces ntawm qhov nws chaw uas nws mus tag lub neej txoj sia xwb, ces tseem tab tom yuav nqa coj los mus ua kev cai raws li txoj kev cai xwb. Tiam sis tus niam tij no nws yog txoj tus niam tij uas nws tau los ntseeg thiab nws los yog nws tau los coj kev cai tshiab los ntseeg Yexus lawm. Ces peb thiaj li yuav tau muab nws nqa coj los mus pem lub vaj lub tsev. Thaum peb nqa coj los txog lub vaj lub tsev peb thiaj li raws li nej pom ntawm no ces yog ntawm nws lub tsev thiab nws qhov chaw uas peb tab tom muab nws coj los tha raws nws cev nqaij daim tawv. Nws fab ntsuj plig txawm tsis nyob lawm los tseem tshuav fab cev nqaij daim tawv ces peb yuav tau ua raws li txoj kev txoj cai nyob ntawm lub tsev. Ces hmo peb coj los txog ntawm lub tsev no xwb, ces hmo tab tom coj los txog li no ces nws thiaj li pw, nws tus ntxhais hlob thib ob, nws pw txog thaum ib tag hmo dua 3 ham 4 moos ntawd. Ces nws tau los ua ib zaj npau suav rau nws tus ntxhais, los yog nws tau los qhia nws tus ntxhais hais tias nws tau nqa tau ob xees nyiaj coj los rau nws tus ntxhais muab cia rau ntawd, kom nws tshuav ob tug ntxhais tau mus kawm ntawv lawm ces kom muab faib rau nkawd ib leeg ib xees es nkawd tau nqa cov nyiaj ntawd coj mus kawm ntawv. Ces thaum nws hais li ntawd tag rau tus ntxhais xwb ces tus ntxhais kuj hais rau leej niam hais tias kom leej niam kav tsij nqa coj mus siv xwb, rau qhov leej niam twb tsis muaj nyiaj siv ces nkawd muaj li cas los nkawd mam siv li ntawd. Nws hais li ntawd tag nrho xwb ua cas tus niam pawv hlo lawm, ces nws txawm cia li tsim kiag hauv nruab dab ntub los, ua cas tsis pom leej niam lawm. Ces kaj ntug pom kev xwb ces nws txawm mus nrhiav tom qhov chaw uas nws niam tau hais tseg rau nws thiab nws niam hais tias nws niam muab cov nyiaj tso rau qhov ntawd es kom tus ntxhais nqa cov nyiaj ntawd tau coj mus siv txoj kev kawm. Ces nws mus tshawb nrhiav na ua cas pom nyob tod tiag. nws thiaj tau nqa los rau cov nyab cov nus thiab tau qhia cov nyab cov nus los yog nws txiv nyob rau hauv tsev, ces thiaj li tau pom hais tias yog muaj tseeb thiab tau kiag ntawm txhais tes tau tuav rawv hais tias yog tau ob xees nyiaj lawm. Ces yog li ntawd tau muab nws coj los ua raws li txoj kab txoj kev txog hnub xiab xya ces thiaj li tau muab nws coj mus faus. Yog li no nws lub neej txoj sia ces los tag nrho rau hnub no lawm. Yog li no tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tau mloog zaj xov xwm no lawm, los thov nej pab ntxhov siab txog ntawm lawv yim neej thiab thov pab ntxhov siab txog rau ntawm tsev neeg uas tus niam tij no ho tau tag lub neej txoj sia tseg me tub me nyuam thiab tseg tus txiv nyob rau tom qab yam ntxhov siab thiab txaus tu siab tshaj plaws li. Nws kuj tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav sib cav sib ceg, tiam sis tus niam tij yog nws lub siab nqaim nqaim ces nws tau chim, nws tau khiav mus, nws thiaj li tau noj yeeb noj tshuaj cia li tag lub neej txoj sia rau nram hav zoov hav tsuag li no xwb. Yog li no tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas peb ua neej tib neeg nyob, peb muaj txoj sia nyob thiab peb muaj nuj nqis, thov kom peb saib peb tus kheej thiab peb saib peb txoj sia muaj nuj nqis thiab, es peb txhob muab peb txoj sia coj mus txov ua dog ua dig rau nram tej hav zoov hav tsuag zoo li no. Thaum yus muab yus txoj sia txov tua, txov kiag lawm ces txawm tag lub neej txoj sia. Lub neej txoj sia yus txuas tsis tau, ces yus lub neej txoj sia